Diyos maray na hapon sa indong mga tugang, pagiramdam sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pagkatender kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, di kayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung baka uman importante o orog na sa laog kan Santa Misa, matiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod tabian ka boss para sa pagbabibi kan orasyo emperata. Pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahihirakon asin maugayo na Ama, di ka pwedeng masasaboto ni si isi man na nagsasabog ng iriwal, di pwedeng magako sa imuan si isi man na namumuot sa bayolansya. Bantayi kami sa samang makatawang kamugtakan na binabalo ni mga babangis na kahurasan, bayolansya asin kagadanan. Rahangaan sa imong kaakian asin buksanan sa mong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidmidan ang mga aldaw ni seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, inanin kaligtasan asin ray nanin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog ng butasan na ansing da mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas din kapangyarihan sa katawuhan na sunodon ang likan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabusan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan sa tabang kan si iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to magpuon ng gad asin dayipot na maglakaw sa dalin ning tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan si imu banwaan. Inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Hesu Kristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, matukaw po. Nyan, ikabaynting Domingo kan ordinaryong panahon. Matindog po ang gabos asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Ayan man niya to sa banal na misa sa itong mga tugang na celebrar ka Santa Misa duman sa Huruan. Iba-ibang rason, iba-ibang audience. Sa ngaran ka na mga sinaki, sinkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya, singkatoninungan ni Yesu Kristo kagurang nanta, pag-amot kan Dios, pag-isumaro kan Espiritu Santo, mahapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, ang sa tumang kasalan, tangani magkano kitang mag-celebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisad lako sa Dios na makakamhan, sinsa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan.
Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, dahil na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos. Sinsa mga tugang na iko'y pamibis, kaguranan tan Diyos, may rakamanlagod sa tuon Diyos na makakaman, hasin pagpatawadan sa mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaguranan, maheraka, kaguranan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kaguranan, maheraka, kaguranan, maheraka. Gloria in excelsis Deo. Orawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat kaninungan, sa mga taong marahayan mo. Inumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasama mi ka, pinapamuray mi ka, pasalamatan mi ka, ulikan dakula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos sa ding langit nun, Diyos amang magkakaman. Kagurangan aking bugtong Yesu Kristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kinaban, ako ang sa mong pagkimayra. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kahiraki kami. Kay kasanan banal, ikasanan kagurang, kasanan lorok kalangkaw. Yesu Kristo kaila, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, ikaw Diyos sa may napagandam para sa mga namumuot sa imo, kan mga day nahihiling na karahayan, pabulosaan ka kan pagkamot mo sa mga puso. Tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos, sinurog pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga, na nangungurog sa gabos na pagmaawot. Huli kay Yesu Kristo kagurang nanyamo sa imong akin, kay mong nabubuhay as sinagahadi, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Si Propeta Isaías minapahayag na ang manal na Diyos may kamautan na tipunan ang gabos na katawahan sa siiyang banal na bukid, tanganing mamatayan ang tunay na kaugmahan. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsabi ang kagurangnan sa iyang banwaan. Gibuhan nindo ang matanos asin tama. Hulita maabot asin mahahayag na ang gigibuhon kong pagligtas. Ang kagurangnan nagsasabi sa mga dayuhan na naging kabtang na kan sa iyang banwaan, na namumuot saka naglilingkod sa iya.
na nag-uutob kan sabat asin maimbod na nag-uutob kan sa iyang tipan. Dadarahon ko kamo sa Sion an sakong banal na bukid. Tatawan ko nin kaugmahan sa sakong harong nin pamibian. Asin aakuon ko an mga sakripisyo na idinudulot nindo sa sakong altar. An sakong templo aapodo na harong nin pamibian para sa gabos na banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, kaugayan kita kan Diyos asin bendisyonan. Paliwanagon siya, niya sa to an sa iyang lalawgon, na maaraman sa bilog na daga an sa imong dalan, sa gabos na nasyon an sa imong pagligtas. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, Magugma asin magkurahaw an mga katawuhan, ta hinuhukuman mo an kinaban sa kasuriputan, hinuhukuman mo an mga banwaan sa katanosan, asin sa katawuhan sa daga inaantabayan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, Magpasalamat sa imo an mga banwaan, O Diyos. Magpasalamat sa imo an gabos na banwaan. Bendisyon kita kan Diyos, matakot sa iya an gabos na puro kandaga. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan, sa ikaduwang babasahon, si San Pablo nagpahiling kan sa iyang paglaom na mapabaklean, maparanian mga tao sa Diyos tanganing na maherakan asin mailigtas. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga pagano, inian masasabi ko sa Indo, ninhuli ta ako apostol nin mga pagano. Pinapahalagahan ko an sakong trabaho, tanganing mapainom ko an kapwa ko Hudyo asin ikaligtas ko an iba sa inda. Hulita kan isikwal an mga Hudyo, ibinalik nin Diyos an marahay na relasyon niya sa iba pang mga tao sa kinaban. Ano pa daw, kung an mga Hudyo aakoon niya, iyan sarong pagkabuhay liwat. Dai binabawi nin Diyos an sa iyang mga balaog, diin niya binabago an sa iyang pag-apod. Kaidto, dai kamo nagkuyog sa Diyos, alagad ngunya nahirakan niya kamo dahil kan paglapas kan mga Hudyo. Siring man ngunyan, naglalapas ang mga Hudyo tanganing mahirakan man sindanin Diyos siring na kamo nahirakan. Ibinibilanggo nin Diyos ang gabos na tao sa kasumbikalan tanganing ang gabos sa iyang mahirakan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw, kalbanal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo so sugisan Mateo. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Nagali si Jesus sa lugar na ito asin nagduman sa distrito na Tiro asin Sidon. Sarong babaeng taga Cananean nag-ierok sa lugar na ito, nagdulo kay Jesus, nagkuraos siya, kagurangnan, aki ni David, kay raki ako, may demonyo ang aki kong babae, asin masakit ang kamugtakan. Alagad ay nagirong sa Jesus, pinakiulayan siya kan sa iyang mga disipulo. Pahalian na siya, hulita nagpaparasunod sa to, asin nagpaparibok.
Nagsimbag sa Jesus, sinugo ako para sa mga karnerong nalalagalag kan banwaan in Israel. Alagan nagluhod ang babae sa tubang ni Jesus, asi nagsabi, kagurangnan, tabangi man ako. Nagsimbag sa Jesus, bakong tama na ibahog sa mga ayam ang kakanon kan mga aki. Nagsimbagan babae, totoo yan, alagad, maski ang mga ayam, nagkakakaan kan mga rakdag, hali sa lamesa kan sa indang kagsadiri. Kaya sinabihan siya ni Jesus, babae, dakulan sa imong pagtubod, mangyari sa imo, siring sa kamabutan mo. Kan oras masanang ito na umayan, anaki niya, maray na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Kasuod pinagsilibro ta ang solemnidad kan pagsagat kay Maria sa langit, hawak kasintaga. As in, sabi na digdi nagpuon ang promesa kan kaligtasan na itataon ni Diyos sa mga nag-aako sa iya. Baka man na necessarily Kristiyano o kaya kung anong reliyon, kundi bilang tao na tinawan kang Diyos, kan pag-isip, asin pagsabot, kung ano man ang pinapasabong sa tuya, yan ang importante. Sinday ta paglingawan, nagabos kita linalang kan Diyos, huli masanasayang aki na si Jesucristo. Yun ang tema kan bilog na Domingo, ang tema kan pangapodan, kan bilog na katawuhan sa pagkamot ng Diyos na nagka-climax o kakaigawanin kaitaasan duman sa langit. Ano pang tanda akan mga bagay na ini na inaapod ang gabos? Enot, na ang Israel apod kang Diyos sa bagay ni Abraham na maging sayang banwaan, dinara po ini o nagtalobo ang mga taong ini duman sa pigaapod ng Kanaan, bakaw pang ang Israel. Asin sa indang pagtalubo, nagkaigwasindang sa diring banwaan, gobyerno, tinawan ng mga hadi, propeta, siniba pang mga leaders na magpapagirundom kan pagpili ng kagurangnan. Alagad sa tuya man na naaraman sa Domingo tang pagsimba na ang mga piniling banwaan, day po naging maimbod sa mahal na Diyos. Takulan ng mga pakataon na salaan sa indang pag-umaw sa Diyos, pagpamaibi, dinulita, igwang mga ibang motibasyon. Kaya siguro sa kaanggotan kang Diyos, pinasubol sinda, duman sa sarong lugar, pigapod Babylon, nasakop pangunyang kang Iraq, asin saroon naman na paagi, sinubol sila sa Oripnan, duman sa Ehipto. Asin kadako pa mga bansa na nagsakop sa inda. Pinakahurin na nangyari sa Israel, ito pong World War II, kung saan ang sarong makuring leader, pigaapod Hitler, sila po kaungisan, pigaapod na mga Udiyo, ninulita, susog sa kung napag-adalan, mga naibog ini si Hitler sa mga rasa kang Udiyo. Enot, so sa indang mata na blue ang mata ng mga Jews, as in ang mga German naibog. Kaya gusto sindang leon sa bilog na kinaban by killing all of them, no? So yan napigabot ang Holocaust. So iba nakaligtas, so iba nagadan. As in kan nag-abot ang 1948, yun na po ini ang aldaw na ginibong
estado kan United Nations ang bansang Israel. Kaya gawa nakitang pig-apod na Israel. Dati ang apod sa inda Kanaan, tapos may saro pa na pangaran. Kaya ba igawang man na Israelita, igawang man na Hudiyo, sin Hebrew, no? Kung paano nagdi-differentiate sa lambang saro, siguro assignment ko sa Indo, mag-google ka mo. But the history of Israel is not only for Israel, it is the history of whole mankind. Kaya kay riba kita, napigasabi sa ikadawang pagbasa sa libro o sa surat ni San Pablo, na kaito pigaapod mga pagano o mga daing pagtubod, no? Non-believers. As in, sa pagi kang plano kan mahal na Diyos, pinili ni si Paulo, San Pablo, na magrukyaw kan maray na bareta duman sa mga lugar na pinadumanan. Girari, basahon ta ang Acts of the Apostle, yan po ang sayang ginibo. Kaya kung yan, nagkalat ang Kristano, sinang mga nagtutubod sa plano ng Diyos. So, dahil man po, magayon na siring duman sa nadangugtang babae na kimayra kay Jesus, so taga-Cananea, saro ining tribo, duman sa lugar kang Israel o dugang panuga, as in, haloy namang karon nagsasuffer sa iyang aki, no, na possess kan demonyo, gusto niya man na marahay ini. As in, ang problema kay ito kang Israel, naigwang mga nakaistar sa palibot ninda, na mga dahil makaiba sa pinili na banwaan, iyon man po yun ang history, kadbilog na kinaban. Kita baga, Pilipinas, dahil man kairiba sa piniling banwaan. Kaya lamang, kan magdigdi sa mga Espanyol, kita ginibong Kristiyano. Kaya, ewan ko sa tuya, kung maligaya ba kayo, nagikamong Kristiyano? Are you happy with your religion? As in, sa paagi kang religion na hindi, na nagiging membro kita ng simbahan, sa paagi kang pagbunyag, ano daw, handa man kita na iba lang ibog ini sa mga tao na dahil panamibigbidan sa Jesus. Halimbawa, sa mga OFW, dakulan mga istorya na daradaraan sa indang pagtubod, kung saan man sinda na nagtatrabaho, na bako man Kristiyano, pig-share ninda ang sa indang pagtubod. Dahil ninda kinahiyaan na sabing pagtubod. Kaya magayonan po iyan na nag-contribute kita sa mission kang simbahan. At ang pagtubod na plano kang Diyos na nadangugtaman kang nakaaging Christmas, sa pagi kang pagkanta kang pag-umawon o kamurawayan sa Diyos, na inot na nagkanta sa mga koro nin mga anghiles, narumduman pa nindo, na iuyan sa nagbarita duman sa mga shepherds, na uyang yan, amundag na sa indong paratubos, dumanaw na nindo, sa pagi kang liwanag, nagsunod sa tulong mago. Kasi na hanap ninda, natagpuan ninda si Maria, si Jose, sina ang bagong mamundag na umboy duman sa Bethlehem. Ano po ang connection kay ini sa Ebanghelyo? Sinulito nagsabi ang anghel, mga anghel, pag umawon ang Diyos, so glory to God in the highest, asin katuninungan sa gabos na marayan buot. Dahil man po nakasabi naman na mga tawong Kristiyano na marayan buot, mga tawong Muslim na marayan buot. Wala. Basta tawo na marayan buot. So naman nahihiling ta na bako man intensyon kan Diyos na pilion sa ng Israel and exclude dahil pag
pabayaan o pabayaan ang mga ibang tao, ibang rasa, ibang mga lingwahe. So all of us are already in the mind of God. Aramtaman na sa lambang saro sa to, igwa kita man na sa diring istorya ng kaligtasan ng mahal na Diyos. God has His own dream for all of us. Individually and as a people. No? Kaya, nahiling tabaga, pag-struggle ta, nalabanan ng karatan, labanan ang all forms of falsity, mga fake news, ang Diyos, sa pagi ni Kristo, katotohanan. Jesus is the way, the truth, and the life. Kung di ka nauungi sa ano ni, nasa Bicol ang bakong totoo, utik, no? Kautikan, kasinungalingan, kung namambot kita dyan, bago kita kay Kristo. Di kita daw mangkairiba sa mga tawong marayan buot. Kaya kung aramtaman na bakong maray ang masama ang mag-utik, masama ang day maawa sa kapwa, masama ang pigluloko ang kapwa, aramta po, baski dahi kitang pangaran na Kristiyano, baski tawo sa nakita, kasi nagsusunod kita kang pigasabi sa satong konsensya, sa satong puso na mahirak sa kapwa, tabangan ang mga naaapi, tabangan ang mga daing sukat, mga pobre. Yan baga pong mensahe ni Kristo. Yan baga ang pagiging Kristiyano. Pero kung hanggang ngayon, na binibidenta na si Kristo, binunyagan na kita sa iya, data pa man piga ako, ang mga pigtatawanin halaga kan Ebanghelyo, ang katotohanan, ang pagkamuot, ang katanosan, paano tapo masasabi na kaibahan man kita sa mga pagano, mga hintil na dapat nagtubod. We are not better than the Jews who rejected Jesus. Kaya pag-isip-isipan ta, pag-urup-urupan ta, kung itong mga pigasabi kang Diyos na inaapod sa kaligtasan regardless of the religion, hanggang sinusunod ta ang mga itinaunin Diyos na balaog sa sarong tao. Bago pa si Kristo, magdusay kan sa iyong sadiri sa krus. Aram ta, napipilta na experience ta sa buhay ta bilang tao, that there is a longing for happiness. There is a longing na kita gabos, we respect one another, magtarabangan, asing gabos na karahayan. Kaya nga may gobyerno, tan gabos, dahil man dyan nagtutubod, dahil man gabos nagtutubod sa totoo, gusto na yung fake news. Dahil man gabos nagtutubod na magtarabang, taday da marinig kong tabakan, anday da nang tutrabaho, okay man diyan. Pero, sometimes, pagpasalamat ka, may trabaho ka, but it does not mean na sa mga taong daing trabaho, dahil mo na pagtabangan. Because that's part of becoming a person, a human person. As in, ang pagkatawo ta, lalong pinataas, pinalalim, kan pagkamot kang Diyos. Kaya po mga tugang, ining pag-include o pagharubay kang maray na bareta sa bako na piniling banwaan, magayon na bareta yan para sa tuya na dahil na pagsayangon. If God has given or opened the doors of paradise to all kinds of people, regardless duman sa iyang pinili in the first place, yan po, sarong pribileyo, sarong grasya na dahil po mawawara na sa isip kang mahal na Diyos, ang gabos na din na lang makaligtas. Sana dahil ang pagsayumahan kan sarong tao, nasa buhay niya, kung nabuhay siyang 60 years, 70, 80, dahil na po maghali sa nasabing pagtubod, na ang Diyos sana ang makakapaugma sa lambang tao. Ang kaugmahan,
nadarakan sa atong mga mahal sa buhay digdi sa daga, dahil po maikukumpara sa pagkamuot sa kaugmahan na ang Diyos na ang makakatao. Lugod ang mga pangadji ni Birhen Maria, inaaning kadigtasan, pig-celebrate sa bilog na bulan kang Agosto, Distong Diocese, ang mga pamibi ni Maria bilang Our Lady of the Assumption, na yun ang inot nag-promise kan kaligtasan kagabos na tawo, inipuan sa tuyang pagurupurupan, tanganing individualmente man o bilang sarong banwaan na nagtutubod sa karahayan kang Diyos, kita man madara sa tunay na pagkamot, sin tunay na kaugmahan. God bless us all. Magtindog na sa pagpayag ang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakaman, Kagibok kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong naki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dai nilalang. Saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, huli sa tong kaligtasan, nagilig siya halis sa kalangitan, sinani laman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan, asin linubong, sin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susub sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ansi iyang kahadaan, asin katapusan, sin sa Espiritu Santo, kagurangnan, sin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa siya kaiba kan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas. Asin sa saro, banal katoliko, asin apostolikon simbahan, nagpapahayag ako ni pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan buhay liwat, nin mga gadan, asin kan buhay na maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, sararo sa pagkamuot, nagsasari kitang magdolok sa Ama, sa daay nagsasayuma sa anuman na pag-arang, gikan sa pusog na pagtubod, hansimbag sa lambang kagadan, kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Kagurang nani hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magindaligan kan pagkaherak, katuninongan asin pagkamuot kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurang. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad nin mga paratubod, malikayan niya to ang pagkabarangga, huli sa pagkaungis asin salang paghukom kan sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ina na nahaadit asin napupuli sa salod kan sa inang kaakian, dai makalingaw na magdulok kay Jesus sa paghangad tabang asin ranga, ipamibi niya to sa kagurangan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang sa satong komunidad, maranga asin kamutan kan mga nagaatam sa inda, ipamibi niya to sa kagurangan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sagod pa man sa indang langit nun, na naaerok, ipamibi niya to sa kagurangan. Kagurang nani nanyugan sa mong pamibi. O Diyos na makakaman sa mong pailihan na sinkusog, kamabutan mo na magkasararoan gabos na tawo, gibo kabing mapagmangno sa mga pangangaipo kan kapwa, sinday nangad kami magsikwal sa kisayman, huli ki Kristo sa mong kagurangan. Amen. Amen.
ibig ka mga tugang, tanganin ning sako sa indong atang, makamanlugot, kan Diyos amang makakaman. Pagmanlugod kan kagurangnan sa sinong kamo. Alagad mo po sa inyong mga kabanat. Ako kagurangnan sa mga atang na udi kaya na haman ang mga mamuraway na riribayan, tanganing kami nagdudulot kan mga itinao mo, magkani kung sa imo man sana mag-ako. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Nitaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniguasin dapat matano si nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, nakakagamiaw kami na sa daing sokol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagkadiyos at ang andi itinagama mo na anbulong sa mo, man sanang pagka magagadanon, kung ano man an ikinapahamak kan mga nawara, iyo man an ilinigtas mo sa inda, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya nokbonin mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sa pa man, nag-aarang kaming pagbuot mong makasanong sa indan sa mga tingog, sa kaugmahan din mga nagsasabi, ang kagurangnan, Diyos din mga hukom, ng langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, sana sa kaitaasan, sana kaitaasan. Madanan minadigdig sa ngaran kan kagurangnan, sana kaitaasan, sana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanangadaan banal, barabo din kabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan, si Jesucristo, siya na sa lugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuanin tinapay, sinbag pasalamat, binaakini, tinao sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabusin, magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawa na idodolot para sa indo. Siringbahan pagkapamanggi sa pagkayamang kang kalis, girari na pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabuwas sa sin mag-inom kay ni, tainiang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawat kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Buhay mo liwat ipinapahayag, sagod na ikahamag na to. Kaya kami nagrurundong sa iyong pagkagadan sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong magagurangnan, kining tinapayin buhay sing kalis sing kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanig mo,
na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nagikimahirak kami na nagaarang na kami nagpapakinabang. Kangawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon ka ng Espiritu Santo, garamdama kagurangnan sa imong simbahan, na nagalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan Santo Papa si Leon sa mga obispo, si Joel Singgang Gabos na klero, siring man garamdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang nga nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog da itong pinapamaibi sa misang ini, asin ang gabos nagadan, dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namiibig kami. Tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos sa Jose sa iyang esposo, sa Nudas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, singgabos na santo sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay, ding kasagkoran, mag-omaw, as pamuraway sa imo, siringman, huli sa agi mong sa Yesu Kristo, huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos samang makakaman, hapagkasaro kan Espiritu Santong gabos sa kagalangan sing kamarawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Nagdoan ka mga nakakaligtas na tugon sa pinatuod kan Diyos no na kaugalian, ngangahas kitang magsabi. Amanya mo na yan sa pabanalon ng ngaran mo, magdatungan kahalian mo, mangyari ang buot mo, digdig sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyangon niya, asin pakawadon kami sa samong pinapatawad niya mo ang mga nagkakasalan sa mundo. Kasinare kami na mag-asa sugo. Gawa kami sa gabas na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman, katuninungan, tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Kristo kagurangnan ka nagsabi sa mga apostoles, katurinungan,
Binawalat ko sa Indoan sa kong katuinungan, tinatao ko sa Indo, hari pagilingaan sa mga kasalan. Kunian pagtubod kan sa imong simbahan. Sin papagkani ko asya mapatunino nga sin magkaburunyog susog sa imong kabutan, kanabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tunay na nga na yung kagurangnan, mapas sa Indo sa God paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo kan tandaan katuninungan. Uy, ang kodero kan Dios, Yesu Kristo, sinugo kan Ama, tanganin kita makaligtas. Ang kodero kan Dios, pagpapara kan kasalan kinaban, paladan mga inaapod, pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan bako ako muninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Mga tamano kita kangawak ni Kristo sa buhay niya, daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw, tinapay na
Tabi para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamamoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ikas-65 taonin sa mong pagiging Diocese. Binayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdoe kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kami mga saksikan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaito ngunyan asin sagod paman. Pataloboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakasugaan pagkamuot sa imo asin sa kapa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mi na magigsiring sa puso mo. Tanganing magi kami padi, profeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagunang niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. San Gregorio Magno. San Judas Tadeo. Mamibig kita. Uli kay ni mga sakramento kagurangnan, kami nakisumaro kay Kristo, mapakumabang nagangayo-ngayo kan sa imong pagkahirak. Tanganing kami nakaagid sa iya digdi sa kinaban, magkani ko makisumaro sa iya sa langit, siya nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmatiniri kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipo niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 40,196 pesos asin 60 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,165 pesos asin 20 centavos. Ang second collection man nag-abot man po sa 9,489 pesos asin 90 centavos. Siring man sa Agosto 20, Huwebes, mapuon na po ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Nostra Señora de Salvación sa oras na alas 5:10 nin hapon. Sa mga aldaw nin Huwebes, Sabado, asin Domingo, ang nobena mapuon sa oras na alas 5:45 nin hapon, sagod po ini sa Agosto 28. Sining man sa masunod na Domingo, Agosto 23, iyo po ni kaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday, kung sa inda darahon tapuan sa tong tada kanister, asin offer po ini sa offertory. Maawat mi man po pasalamat ang mga nag-donate kanakaaging semana. Mga minasunod na anonymous 2,000, duwang anonymous na tig 1,000, apat na anonymous na tig 500, 400, duwang tig 200, devotee, duwang tig 500, donation through GCash 9,400, Belgar family 1,000, MB store 400. Diyos mabalos po. Magtinag na kita sa oring bendisyon, kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Kan espiritu. mga paibi, sa Judas Tadeo, si Maria na ng kaligtasan, kamo sintumal sa buhay bendisyonan, sa ngarang kanama, sinaki, singkan Espiritu Santo, inulutan na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, sing kaugmahan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon.